Good morning, good morning. Tuzing cu tuan tein stage cungah kan van kai. Aruang cu praise and worship nih naite khan hlathar kan i chuahmi pakhat um. Ka zawn hin kan music director a simi Sian Heng Ceu Ling nih a kan phuahpiakmi si. Kan phut lo laksawng timi hla si. Mah hla cu hmailei zongah praise and worship ah hin sak ding si caah khan zapi kan thiam khawh nakhnga tuzing ah khan caan tlawmpal te van lak in khan a hlei tein tuzing ah khan mipi he cawnṭinak kan ngei ta la timi te kha van chim ta ka duh. Kan zapi a si khawh ahcun kan ṭhutnak hmun tein khan rak kan sakpi ve law timi te kha zaangfah kan nawl hna. Aw kan sualnak vialte a kalpitu Pathian Tuufa te khi hei zohhmanh, sualnak zeihmanh ngei lo. Kan sualnak vialte cu amah nih a khinh dih i Pathian thinhunnak chiatsernak vialte a cungah a tla. Kan ai ah kan tuarpiak Pathian hmaiah thiamcoter kan si. Kan phut kan tawn i si lo. A dawtnak a vel thawng tu in khamh kan si. Sual man thi dingmi na. Kan caan a tlin cang caah kan Pathian biak hram kan thawk cang lai. Hmasabik ah Baibal ca ka rel lai i kan thawknak ah thla ka van cam te lai. Baibal ca rel ka duhmi pahnih. Pakhatnak, Biathlam a ngan pakhat, a hme pakul ka kha si lai. Ka orhlei kut i an ka orhlei kut i na hmuhmi arfi pasarih hna le sui meivannak pasarih hna an sullam biathli cu hihi a si. Arfi pasarih hi Khrihfabu hna i an vancungmi kha an si i meivannak pasarih hna hi Khrihfabu pasarih hna kha an si tiah a ti. Pakhat Johan a ngan 15, a hme 11 in 12. Ka lunglawmhnak kha nan chungah a um i nan i lawmhnak cu a tlin nakhnga hi bia cu kaan chimh hna. Kei ka nawlbia cu hihi a si: Keimah nih kaan dawt hna bantuk te hin pakhat le pakhat i daw u. Thla kan cam lai. Maw vancung khua i a um a lianngan kan biakmi Jehovah kan Pathian, kan Pathian le kan Bawipa na sinah lawmhnak biachim le na thluachuah hal in thla kan cam. Pathian kan Pa, nihin na thawh ṭhan i sunglawi na Khrihfabu dam le lawm tein na kan phakter cungah kan i lawm. Kan Pathian le kan Bawipa kan umnak khualipi hi daihnak kan thluachuahnak na pek i hi kan biakinn pi zong hi nangmah biaknak le thangṭhatnak caah him le bawm tein thluachuahnak na kan pek piak i kan i lawm. Maw kan Pathian le kan Bawipa, hi na dawtmi Khrihfabu hna hi nangmah nih na kan dirhmi kan si. Hi khua le hi ram kan rak phak hlan ah hin kan umnak khua le ram hi aa dang cio i kan holh zong aa dang cio. Cucu hi khua le hi ram ah nangmah nih na kan hruai i hika kan rong phak tikah na bia nih a kan hruai i hmunkhat te ah nangmah zumtu hna cu nangmah nih na Khrihfabu ah na kan ser i na mei a vangtu ah na kan timhtuah i kan hramthawk in nihin ni tiang hi nangmah nih thluachuahnak na pek i Bawipa, kan hramthawk ahcun minung pakua pahra te an rak si i cu hna nih cun nangmah Khrihfabu cu an rak dirh i thluachuahnak na pek i atu ahcun mi 3,000 le 300 lengpi kan si cang. Aw kan Pathian kan i lawm hringhran. Kan Pathian na bia a zummi kan si caah kan Bawipa nih a kan rohtakmi bia cu pakhat le pakhat rawn i daw u. Keimah nih kaan dawt hna bantuk te hin na kan timi bia hi hi na Khrihfabu nih kan zulh i Bawipa hika biakinn te kan rak tik zong ah hin pakhat le pakhat mithmai pan tein kan i bia kan i chawn i Bawipa nangmah biaknak chung te kan um tik zong ah hin kan i nuam i kan i lawm. Aw kan Pathian, nangmah nih na kan umpi sa ci kan i lawm hringhran. Hmailei caan zong ah hi na Khrihfabu hi nangmah nih na umpi i kan Pathian a rawh a ralnak hnga lo kan sersiam zungzal ko sawh. Kan Pathian atu cu nangmah biaknak hram kan thawk cang lai. Nihin ah hin hi bantuk hin kan Pathian cu kan thangṭhat awk si, hi bantuk hin kan lawmh awk a si ti i na sal rianṭuantu hna nih nangmah biak awk i timhlamhnak an kan tuahpiak mi vialte hi Bawipa na thangṭhat hlasaknak in siseh, na sinah na thluachuah an thla kan camnak ah siseh, na bia a thar in an kan cawnpiakmi an chimmi kan ngaihnak caan siseh kan Pathian a hram sawn dok tiang te kan tuah laimi vialte hi nangmah thangṭhatnak ca a si bantukin kan Pathian nih rak kan cohlan piak law thluachuahnak rak kan pek piak hram ko. Kan thawk in a dok tiang namah lila nih na thiang thlarau rak kan umpi. Kan nunnak le kan caan vialte tu kut ah kan chiah. Tlantu Bawipa min hi bia kan in hal kan Pa kan Pathian. Amen. Cun ṭha sunglawi kan zaangfah ṭhantu kan biak Pathian min thang ṭhan ko seh. Tuzaan ah cun tiang vial a kan piak hna le na thiang a ser ti ding in na sawm hna. Pakhatnak bik ah ka himnak lungpi timi si lai. Ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Lungnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chungah um ca. Ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sungnak tilet nih ka pawngkam in ti hmanhseh, fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi. thluachuah petu, hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzaltu, lamhruaitu le huphentu, teinak thazaang petu, amah kaltak ding in micheu nih rak ka tler hna hmanhseh. Bawipa na dawtnak sung cu ka zaamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cu na kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in misual bik keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in tlanhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzaltu, lamhruaitu le hupphengtu, teinak thazaang petu, amah kaltak ding in micheu nih rak ka tler hna hmanhseh. Bawipa na dawtnak sung cu ka zaamtak kho lai lo. Aho. Bawipa dawtmi zumtu nulepa u le nau nan dihlak Bawi Khrih min nan kut kan in tlaih hna. Pathian nih nan cung cio ah mithmai tlanter ko seh. Zaangfah tein PowerPoint kha page number 62 nak si lai. 61 nak. Nihin cu a donghnak a si ca tlawmte caan ka hlei deuh sual a si ahcun nan rak ka ngaihthiamnak lai kan nawl hna. Tuchun ah kan zoh dingmi hi kum thong uknak timi kong kha zumhning phunli in an zumhmi cucu a hmasa kan chim lai. Thih hnu ah kan thih tikah khoika dah kan um lai? Cucu a dot hnihnak ah kan chim lai i zum lotu hna umnak khoika dah si lai? Zumtu hna kan umnak khoika dah si lai? Bible nih zeitindah a kan cawnpiak ti kha kan zoh lai. Kum thong uknak le harnak caan kong hi an zumhning phunli in a um. Hi kum thong uknak timi ai ṭialnak Bible cu Biathlam 21 in 4 chungah hmuh khawh si. Khikhi a pakhatnak i zumhnak a si i annih nih cun a kum kum thong khat timi hi a kum bak in a si lo. Symbolic language ti si i a hmanthlak in caan saupi ti kha chim duhmi a si caah kum thong khat bak Khrih a ra lai i vawlei ah a uk lai timi cu a si lai lo tiah an pom. A number a hmanmi hi hmanthlak caan saupi timi khi hmanthlak in a hmanmi a si tiah an ti. Jesuh Khrih cu a voikhatnak a ra cang i a voihnihnak a rak ṭhan te ding le a voikhatnak a rat karlak atu chan ah hin Khrihfabu cu a thlarau in a uk cang. Hihi kum thong timi hmanthlak nih a chimmi a si. A dang kum thong ah Jesuh Khrih a ra ṭhan te lai ti hi a hmaan lo tiah an ti. Satan cu Jesuh Khrih nih vailam cung a thihnak in a tei cang i Khrih voihnihnak a rak ṭhan te tik tu ah mi zapi thawhṭhannak a si te lai ti kha an zumh. Mah dih hnu in zungzal biaceihnak a um lai i Khrih a zummi hna ca cun zungzal nunnak a si lai i a zum lomi hna ca cun zungzal thihnak a si lai ti si. Langhter ka duhmi cu hi a pakhatnak zumhnak nih cun kum thong khat timi hi hmanthlak biafang a si caah a kum thong khat bakin Khrih nih a kan uk lai ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si lo ti kha a si. Zumhnak pahnihnak kum thong hnu ah kum thong uknak a um hnu ah Khrih a ṭum te lai ti a zummi an si. Khrih cu kum thong uknak dih in a kir ṭhan te lai an ti. Khrih a kir ṭhan har hlan ah hin harnak kum sarih chung a um lai. Mah hnuah Jesuh Khrih vawlei ah a kir ṭhan lai i kum thong khat uknak kha ai thawk lai tiah an ti. Sinain annih nih an zum ve ning ahcun kum thong khat hi a number ning bakin kum khat kum hnih tiin kum thong ah a va dih te lai tinak khi si lo i a hmanthlak tu caan saupi tinak tu kha chim duhmi a si ti khi an ti. Hi lio ah hin Satan cu hren a si lio a si caah thawngṭha chim khawhnak caan, thawngṭha phuannak caan ṭha a si tiah an ti. Tahchunhnak an lakmi cu Matthai a ngan 13 i thilnu bianabia kha tahchunhnak an lak i Pathian pennak cu hi lio ah hin a karh lai vawleipi ah hin Pathian thawngṭha mi vialte nih hngalh dingin chimphuan a si lai ti kha a si. Cu tikah vawlei cu daihnak in a khat lai i mah dih ahcun Khrih a ra ṭhan lai. Mi vialte a thi ciami zong thlan chungin an tho lai. Zungzal biaceihnak a um lai i Khrih a zum lomi cu zungzal hrem hmun ah an kal lai i a zummi cu van thar le vawlei thar ah um a si lai ti kha a si. Pathumnak zumhning cu kum thong hlan ah Khrih a ra ṭhan lai ti khi si. Khi a hmanthlak te khin fiang deuh in hmuh khawh si. Kum thong uknak a phak hlan ah Khrih a voi hnihnak a ṭum ṭhan lai. Khrih a kir ṭhan hnu in kum thong uknak ai thok lai ti an zumh. Cu Khrih a rak kir lai i kum thong uknak ai thok lai i cu dih in vawlei ah kum sarih chung harnak caan a chuak lai ti si. Cun kum thong uknak a van dih harnak caan a van chuah dih ahcun vawlei ah hin zalonnak, rumnak, daihnak, liatnak a um lai ti an zumh. Jerusalem khuathar khualian ngan a hung chuak lai i kum thong timi hi annih nih cun a kum ning bak tein a cang lai tiah an ti. Hihi dispensationalism zumhning a si i Bible sianginn a hlei in fundamental Bible sianginn tampi ahcun hi zumhnak na pom lo ahcun an sianginn ah luh khawh a si lo. Hi an zumhning ah cun annih nih cun Pathian calendar kha hitihin an suai. A tuanbia chim ta usih law kum zabu 20 ah hin Khrihfa zumhnak a rak hninsai ngaimi a si i hi zumhnak cu England ram in John Nelson Darby timi pa nih a rak thok. Mah zumhnak a von lar in cun US ram ah hin Scottfield Reference Bible timi a rak chuak i cu nih cun hi pa cawnpiaknak chirhchan in Bible chan kha chan sarih ah an rak ṭhen. Cu hnu cun a hong larmi cawnpiaknak a si. Chan khatnak an ṭhenmi cu thianhlim chan. Sernak tuanbia in sualnak tiang kha thianhlim caan a si tiah an ti. Chan hnihnak an ṭhenmi cu hngalhnak chan tiah an ti. Sualnak in Noah buanchukcho vulei mi an thih dih tiang chan kha chan hnihnak tiah an ṭhen. A chan thumnak cu minung kan i hruainak chan tiah an ti. Buanchukcho chan in Abraham Pathian nih a auhnak chan tiang kha a si tiah an ti. A chan linak cu biakam chan tiah an ti i Abraham chan in Moses chan tiang kha biakam chan. Pathian biakamnak in Abraham nih cuarpartan a thawk i Moses sinah Pathian nih nawlbia a pek i biakamnak in Pathian nih a rak hruai hna chan tiah an ti. Panganak cu nawlbia chan tiah an ti i Moses chan in Jesuh Khrih a rat chan tiang kha nawlbia zulh chan tiah an ṭhen. Paruknak cu Khrihfabu chan ti a si i Jesuh Khrih a thawh ṭhan in nihin ni tiang zumtu hna chan kha a si. A pasarihnak ah cun kum thong uknak tiah donghnak chan kha an ṭhen i Khrih nih kum thong a uk te ding ni le caan a si lai tiah an ti. An zumh ning ah Israel cu vawlei cungah a ummi Judah miphun hna a sawh i annih an i ruahchanmi cu vawlei cung hrimhrim ah hin pennak hi a phan lai ti kha a si. Khrihfabu tiah an hrilhfiahmi cu vancung rammi annih an i ruahchanmi cu vulei tiang lawng si loin vulei pin lei nunnak kha ai ruahchanmi kha Khrihfabu tiah an sawhtermi a si. Thianghlim lawrnak rapture timi cu zumtu hna cu vancung ah Pathian nih a lak hna lai i Pathian a rak ṭum lai i zumtu hna van ah an kai lai i khuadawm ah khin an i tong lai timi zumtu hna fahnak um lo tein an luat lai ti khan chim. Harnak le nganfahnak timi tribulation age timi ah hin kum sarih chung vawlei ah harnak a tlung lai ti si i harsatnak chungah zumtu an um lai cu a dih cun Khrih he tonnak a si lai ti kha an ti. Chim duhmi cu Pathian i a kum kha a caan a caan a caan in an serpiak. Sihmanhsehlaw William Barclay bantuk commentary a ṭialmi pa scholar theologian a simi pa nih cun a kan sertu Pathian ca i caan khiah cu a biafang hmanmi a ṭhawng ngai i hruh bia a si tiah a rak ti ve. Cun George Eldon Led te hna pawl zong nih hin hiti ning hiti ning hin a si lai timi hnak ca in a uknak tu hi a chim duhmi a si tiah an ti ve. Thih hnuah zungzal kan umnak ding kong he pehtlai in zumlotu hna umnak tiah Baibal nih a timi cu hell a si. Zungzal hremnak hmun Hebrew holh he Greek holh he biafang hell ca i hmanmi cu Sheol kan ti lengmang mi kha a si. Biakam hlun ah hi biafang hi voi 60 le voi nga a hman i hell asilole khurthuk asilole vulei tang tiah a hman ai lo dih. Miṭha he miṭhalo he an kalnak hmun a si ti zong Baibal cheukhat ah hika hin a um. Pathian mi hna cu Sheol chungin chuah an si lai timi zong Baibal caah a um. Miṭhalo hna Pathian ral pawl cu zungzal thihnak hmun ah an um lai i an thlarau umnak ding hmun cu cuka khurthuk vulei tang a muihnak cu a si ti zong kha a hman. Pahnihnak biafang a hmanmi cu Hades timi hi a hman i Biakam Thar nih thih hnu umnak hmun a chim tikah hi biafang hi a hman. Baibal cathar ah a hman ning ah dantatnak hmun tiah voi thum a hman. Thih hnu ah an umnak ding hmun tiah voi sarih Baibal cathar ah hi biafang hi a hman. Baibal cathar i a lar ngaimi biafang cu Gehenna timi hi a si i voi 12 Baibal cathar ah a hman. Gehenna timi hi tuanbia a nei i hlanlio chan ah ngakchia rai an rak thawi hna i cuka cun rai an thawi hna i an khanghnak hna hmun a si caah mei a rak mit bal lo ti si. Cu hmanthlak cu i lakin Biakam Thar ah an van ṭial tikah zungzal hrem hmun kan timi cu Gehenna bantukin zungzal in mei a mit lomi a si lai ti kha a hung chuak. Khrih chung i a nung lomi hna zungzal umnak hmun cu a tawinak in Pathian a um lonak hmun kha a si ko. Fahnak le tuarnak a umnak hmun a si. Khirh ṭhan khawh, lung i chir ṭhan khawh, zumh ṭhan khawh a si ti lonak hmun a si. Retheih, harsat, tuarnak, zungzal fahnak hmun timi kha zum lotu hna umnak ding tiah Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Vancung vancung kong Hebrew mi hna nih an ruah ning ah dot thum in vancung a um. A dot khatnak vancung cu kan hmuhmi khuadawm an umnak khi a si i cu vancung cu innka a um tiah an ruah. Vulei ah vulei mi hna an pawkhimnak hnga ding caah thlaikho a ṭhatnak hnga ding caah Pathian nih innka a on tawn i ruahpi a sur ti si. Cucaah cun dawh Noah buanchukcho kong a ṭial tikah khan Pathian nih vancung innka a on i ruah cu ni 40 le zan 40 a sur timi a hmanmi kha dotkhatnak a niam bikmi vancung a si. Dot hnihnak vancung cu nika, thlapa, arfi hna an umnak hmun a si. Hi hna nih an rian cu zeidah an tuah tiah cun atu cu chun si cang seh timi le zan a si lai timi kha a ṭhencheutu an si ti kha Hebrew mi hna nih an zumh. A dot thumnak van cu Pathian a umnak the third heaven. Nikum ah Christmas Laite ah thawngṭha ka chimmi ah hi kong hi ka rak chim. A sang bik van ah khin Pathian thangṭhat si ko seh tiah vancungmi hna nih hla an sak tikah khin ruah a umnak hmun thlapa le arfi an umnak hmun kha an sawh duhmi si loin a dot thumnak timi Pathian a um tiah an ruahnak hmun hi an sawh. Hi ah hin Pathian a um ti a si i Pathian mi hna a thi ciami le mithiang hna thlarau pawl zong hika hin Pathian sinah an um ti kha zumhmi a si. Kum thong uknak a dih hnuah Jerusalem thar zong kha hi vancung hin direct in a ra te dingin biathlam ah a ṭial. Vancung a biafang hi phun thum in hman a si i sermi van le vawlei universe ti chim tikah hin hman a si. A pahnihnak cu Pathian timi biafang can ai ah vancung pennak cu tiah khin Mathai hna nih cun a hman lengmang i fapa tlau pa zong a rak kir ṭhan tikah zeitindah mirang ah cun a chim tiah cun ka pa sinah le ti si loin Pathian nangmah sinah le ti si loin vancung sinah le nangmah sinah ka sual Pathian ti can ah hmanmi biafang Pathian umnak hmun tiah chimmi a si i vancung khua i a ummi kan pa tiah thla kan cam tik zongah khin the third heaven kha chim duhmi a si ti kha a si. Vancung cu Pathian umnak hmun a si. Vancung cu dinhnak hmun a si. Vancung cu Pathian thangṭhatnak hmun a si i vancung kan timi cu Bawipa rian pekmi ṭuannak hmun. Mirang van i hlan ta usih law, it is a place of rest, a place of worship, and a place of service. Zeidang rian kan ṭuan lai tinak si lo, Bawipa rian, Bawipa kan rianhnak ding hmun a si. Tam deuh zoh a duhmi nan um ahcun hi cauk pawl chirhchan in hi Bible study hi ka tuahmi si rel khawh si. Cun nan zapi te cungah Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh. Bible study tu kum chung i kan tuahmi cu eschatology kong si i nihin hi a donghnak a si. Nan zapi cungah kai lawm. Nihin cu biakinn kan khat ngaingai, lawm um tuk. A hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian sinah lawmnak bia kan chim hmasa. A zungzal in min thiang thangṭha si ko seh. Nihin Bawipa tlang thiang a phan khomi nan dihlak lunglawm tein kan in dawn hna. Cun mipum in si loin lamhla lamnaih hmundang ka dang in Pathian a rak thangṭhattu nan dihlak cung zongah kan i lawm lunglawm te kan in dawn hna ti kha hika hmun hin bik te ah vun chim kan duh. Thawngthanhnak le dangdang kan kal hlan ah pakhat te roca peknak kan vun ngei hmasa lai i kan Khrihfabu ah hlahruai kan ngeihmi hna chungin pakhat Tluang Bawi Lian Ṭhi Bawi kan timi hika praise worship, worship zong a kan hruai lengmang mi kha chungkhar dirhmun in ka vun i din dih lai ti a ti caah hruaitu nih hna nih roca pek an duh i cute cu peknak caan si lai i music director le cun ṭhi bawi kha zaangfahnak tein a cungah kai ding ka vun sawm hna i an kai pah in an pekmi roca ka vun rel lai. Indiana Chin Baptist Church Music Committee upat peknak roca Tluang Bawi Lian 2022 January in 2024 May tiang na fim na thiamnak na caan sunglawi vialte hmang in Pathian le Khrihfabu caah church choir hlahruainak in nai pumpeknak cungah lunglawmhnak upatnak roca kan in pek. Na rianhmi kan biak kan Pathian nih hmailei na lamthluan zongah hlawhtlinnak tlamtlinnak he lam in hruai chin ko seh. Rev. Dr. Lal Cung Awi, Chairman, Music Committee, Hniang Cio Ling, Secretary, Music Committee. Kan kut beng piak ta hna usih. Kan i lawm. Kai din tha lai tinak lo caan karlak te kha thazang hna vun nge ahcun a vun ra ṭhan te lai. Mithar dawnnak te kan vun tuah ta lai i a kan chungtel Pi Hniang Khun a chuapi u le New Zealand ah khuasa hna hika hmun an kan tlong i zangfahnak te nan min ka vun au lai nan ṭhutnak hmun te ka vun kan dirpiak te u law Pu Ni Peng le chungkhar kha nan ṭhutnak hmun tein Eh, hika te ah hin. Kan i lawm. Lamhla New Zealand ram in an rak kan tlawng kho. Hi bantuk Pathian thangṭhatnak hmun ah nan mui kan in hmuh hna caah hin nan cung kan i lawm. Nan lamthluan a tangmi ah Bawipa nih a thluachuahnak lam hruai ko hna ti kha nan sinah vun chim kan duh. Cun Ar inn lei in a rak kan tlawngmi hna Pu Benjamin le chungkhar kha vun kan dirpiak ta ve ti u law. Eh, ka lui thik si. Kan i lawm. Cun uh, pakhat uh, Pu Lai Thawng le chungkhar nih a luancia chungah an fapa uh, state dang i a um i a kan thih takmi, a kan liam takmi, a kan liam taknak in thla thum a si. Bawipa nih a kan umpi, thazaang thar a kan pek, kan fapa thla thum a kan liam taknak philhlonak caah tiah uh, biakinn thar saknak caah nubu, ca, nubu sinah mino sinah mission sinah 500 cio an pek. Bawipa nih ni chun tiang thla thum chung umpi hna ṭhawng ngai nan um. Tun hmailei zongah ṭhawng chinchin an um khawh nakhnga Khrihfabu nih thla campiak hna u si ti kha vun chim kan duh. Cun Pu Lai Hnin le an nu nih Pathian sinah lunglawmhnak tiah dollar 200 mission sinah an pek. Kan kut vun beng piak ta hna usih. Cun ningazan cu kan hnu zarh kan ti la cun ningazan ah kan mino hna hruai in worship night an kan tuah piak i minung kan ṭhahnem ngaingai. Cun a kan tuah an kan tuah piakmi zong hlawhtling ngai, a sunglawi tuk, a nuam ngaingai. Cucaah cun kan mino cungah kan i lawm hringhran. Cun nizan ah Church Council meeting a donghnak a hnu bik meeting tuah a si. Zing nazi 9 in zan suimilam 8 le cheu hika i OT ṭuan ding dirhmun in kan chim ahcun suimilam 12 chung bak te tu a si. Upa lungfim lawng te ruahnak chuah ciammam in tuahmi Church Council meeting a si. A dang a herhmi te tu cu kan dih rih lo i a ra laimi Sunday pum dih ah peh ṭhan ding a si lai caah mah he cu vun fonh dih in a zar thumnak lei ah Khrihfabu nih theih awk a ṭha ti a ruahmi cu cute ahcun vun thanh le vun phuan si te lai i hmaizarh Sunday pum dih in Church Council a donghnak peh ṭhannak meeting um ṭhan lai caah Church Council chungtel vialte kha tlamtling tein kai ṭhan cio dingin hika hmun hin sawm nan si. Caan nan pekmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih nan caan pekmi kha thluachuahnak pe hram ko seh tiah nan sinah vun chim kan duh. Cun thawngthanhnak lei ah kan kal lai i atu i kan biakinn sak tharmi kauchapmi lei ah khan a min zeitindah kan sak lai ti si pastor sinah pek a si. Cu a min cu Locus Center tiah pastor te nih a min an sak. Cu Locus Center cu atu ra laimi Thanksgiving ni a nin kan chim ahcun November ni 28 suimilam 11 ah Pathian sinah pekchanhnak tuah a si lai. Cucaah suimilam 11 a si a tuan pa cun Thanksgiving he ai tong i zei si poah ah kan biakinn pi si, kan fal vialte an siangkainak ding si, Pathian bia an cawnnak si, teirial tein thawh i zuam hna usih law suimilam 11 Thanksgiving ni ah khin biakinn thar Pathian sin pekchannak ah chuak khawh cio dingin hika hmun hin sawm nan si. Cun kum tinte kan tuah tawnmi Christmas thawngṭha ti kha atu hi kan phan cang lai. Nihin cu hi zoh u law hi nihin hi tampi nan thinlung ah rian a ṭuan cia lai. Christmas nan thinlung ah atu hi nan vun ruah pah lai tiah zumhnak ruahchannak nganpi kan ngei. Nihin nizan ah nikhat chung kan mino hna nih hika lei siseh, cim lei zong ah siseh, a dangdang hmun zong ah hitin Christmas kan phan dengmang ti lawmhnak ah an vun kan ṭamh piak cia i kan mino cung zongah kan i lawm hringhran. Cu Christmas thawngṭha phuannak ah atu naite kha an vun tar i an vun lak ṭhan. December ni 5, ni 6, ni 7 ka nawl ṭhan lai. December ni 5 zan, ni 6 zan, ni 7 zan kha suimilam 7 lengmang ah hika hmun ah hin Christmas thawngṭha phuannak a um lai. Tukum thawngṭha phuangtu dingin fialmi hna cu a pakhatnak ah Reverend Van Tha Kam Thang CEBC, a pahnihnak Reverend Khamh Bawi Lian IZBC, a pathumnak ah Pastor Mary Iang ZBC in thawngṭha a kan chimh ding an si. Kan thinlung te ah philh hlah usih ti kha vun nawl kan vun nawl ṭhan kan duh. Cun kan hnu zarh ah ka hallway ah khin Pu Joel Ling nih a ṭialmi cauk kha kan ting lo tiah aw an umpa caah a thar in rak en ṭhan. A ting lomi vialte pum dih in Pu Pu Paul Run Erlian sinah cawk khawh a si ti kha vun thanh kan duh. Sawmnak November ni 24 suimilam 6 in 8 karlak tiang a hnulei gym ah khin nubu Bible study a hnu bik Pathian sin lunglawmh chimnak program a um lai. Cu ahcun nu le vialte kha sawm nan si. November ni 23 suimilam 6 in 8 karlak gym ah khin a si lai ti kha nu, nu hruaitu nih an in thanh hna. Cun mah hi hmaikha zong si tawn lo, sihmanhsehlaw miphun nih a herh caan ahcun hihi tuah a si tawn ko caah a ruah zia i thiam hram hna usih. Special collection hmaizarh ah tuah a si lai. The Chin College tiah atu i kan chim lengmang mi nih hmun an cawk i cun hmun cawknak ah earnest money kan ti lai maw, deposit kan ti lai maw, cucu pek chung a hauh caah million 4 pek dingmi chung in annih kan ngeihmi tangka a tlawm deuh caah Khrihfabu kip ah hal a si. Kanmah Khrihfabu zong hal kan si ve. Cucaah hmaizarh ah khin kan The Chin College, kan Laimi nih kan ngeimi The Chin College hmun cawknak caah special collection um lai i kutput te he nan ratnak ding caah hika hmun hin thanh kan in duh hna. Cun tuzarh Friday ah hin kan mino hna minung 16 cu India lei Lawngtlai LKBK civui an kan sawmnak chungah an i thawh cang lai. Program kan rak ngei tawnmi A Trip to Homeland timi program telh chih zong in an kal caah kan mino hna minung 16 caah fak pin thla campiak hna usih. An dam an ṭhawn i kan sinah an rak kir khawh nakhnga ti kha hika hmun hin vun thanh kan duh. Cun tuzaan zanlei suimilam 6 ah pumh a um tawnmi khi kan dihlak nawn tein philh kan hmang. Ca zanlei Sunday zanlei suimilam 6 lengmang ah Khrihfabu pi pumh a um ko ti kha philh lo tein atu zing kan i pum bantuk hin tu hnu hmailei cu pumh tam tampi in pumh i zuam hram hna usi ti sawm buin ka bia ka donghter lai. Tampi kai lawm. Bible ca ka van rel ta lai. Salm 126 relnak 5. Mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmhnak aunak he an zun lai. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le zaangfahnak he nifatin kan nunnak a lam a kan hruai, a kan zohkhenh zungzaltu Bawipa hmasa bik ah na min thangṭhat siseh. Sunpar le ngannak vialte na ta si ko seh. Bawipa na fale hna na kan dawt nifatin te Bawipa nangmah nih damnak ṭhawnnak na kan pek lawng si loin Bawipa ṭuan kun khawhnak na kan pek mi chungin Bawipa atu zing zongah Bawipa kutput thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, Bawipa damman in siseh, Bawipa mission in siseh, a dang dang tete Bawipa na hmaika kan rak ṭhan cang. Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak hram ko. Nihin ah Bawipa pek duh tuk ko na pek ko a ngei lomi minung zong tampi kan um ko lai. Bawipa hmailei ah damnak ṭhawnnak ṭuan kawl khawhnak kan pe law hmailei ah pek duhnak thinlung a ngeimi kan si khawh cio nakhnga zong kan thinlung chung cio rian ṭuan hram ko te na sin thla kan cam. Nihin ni Bawipa kan thawhlawm siseh kan nunnak kan caan a tangmi vialte hi na kut thiang ah chanh bu tein lawmhnak he na sinah thla ka cam ka biakmi ka Bawipa le ka Pathian. Hello, hello. Music lei tlamtlin lonak um deuh caah music doi chop in ka sak lai i ruah zia nan ka thiam nak lai kan nawl hna. Lamdang ka tlau ka vak vai lio ah aw nem tein a ka auh i ka sin a ra ka ti. Misual ngaithiamtu Bawipa na si, ka sualnak cu sen ko hmanhseh, hawhra bangin na rauter. Ka nunnak hi Bawipa kut cungah um ca ka lawm ko lai. Bawipa ta ka si ca. Oh, ka dihlak in ka au lai. Thazaang dihlak in ka lan lai. Dawtnak, a tak dawtnak cu ka ti cang. Dawtu Pathian sa ka nung cang. Hipi awk tlak. Bawipa nangmah lawng na si, zei thil hmanh nih chim kho lomi dawtnak ka ngei. Vawlei zawtnak fahnak tam hmanhseh, ka lawmhnak ah zor hlei lai lo, van nun ngeitu ka si e. Khrih sin kan nun ka pek dih hnu cun, a hmunmi ruahchannak ka ngei. Khrih rocotu ka si e. Ka nunnak hi Bawipa kut chungah um ca ka lawm ko lai. Bawipa ta ka si ca. Oh, ka dihlak in ka au lai, thazaang dihlak in ka lam lai. Dawtnak, a tak dawtnak cu ka te cang, lungko lo ngei san lung cang. Hipi awk Bawipa nangmah lawng na si, zei thil hmanh nih then kho lomi dawtnak ka ngei. Zungzal in kan thangṭhat lai ka Bawipa, ka sining dihlak in zungzal. Zungzal in kan bochan lai ka Bawipa. Kan nunnak dihlak in ka nunnak hi Bawipa ka chungah um ca ka lawm ko lai Bawipa ta ka si ca. Ka dihlak in ka au lai, thazaang dihlak in ka lam lai. Dawtnak, a tak dawtnak cu ka te cang, dawtu Pathian sa ka nung cang. Hi pi awk Bawipa nangmah lawng na si, zei thil hmanh nih in kho lomi dawtnak kun ngei. Ṭhen kho lomi dawtnak ka ngei. Ka lawm. Thangthang si ko seh. Mino lei in tlawmpal te kan vun i tanh ta ve lai i worship night kan tuah mi zongah nu le pa le church member nan zapi nih thazaang na kan pek caah nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan pastor pa nih thawng rak thanh cang bantuk in atu a ra laimi ningani November ni 22 ah a trip to homeland min keng in kan mino minung 16 deilei nazi 5 le cheu ah aa thawh ding kan si cang. Thlacamnak zong in rak kan bawm ve rih u law tuanbia thawng kan rak thanh cangmi pum dih fatin te ah ka inn ka hram te kan rak dirmi lawmbawm peknak te ah khan tuni a donghnak bik kan rak dir a si lai caah zaangfahnak tein nu le pa nih thazaang rak kan chuahpiak rih ko u timi te kha von in nawl ṭhan kan in duh hna. Tampi kan i lawm. sunparnak a lang lai. Khrihfa kan si an ngai cio lai. Mi zumtu Khrihfa kannih zong pumkhat te si i dawt ding Khrih nih a kan duhpiak, a kan duhpiak. Khat le khat thleidannak um lo, kan zumhmi Khrih ah pumkhat te kan si kha philh hna hlah usih. Bawi Khrih chungah pumkhat te kan si pumkhat te kan si. Khrih pum chungah pumkhat kan si kan si dih kan si dih. Mitsur ropi Bawi Khrih ah pemi mitsur nih kan lu kan si kan si. Khrih thawngin theica tampi theica tlai ding kan si tlai ding kan si. Kan theica tlai lonak le remnak remnak khat le khat i bawmchannak i bawmchannak i ṭanpi i dirpinak theica tlai chin ko seh tlai chin ko seh. Khat le khat kan i dawt ahcun Bawipa sunparnak a lang lai. Khrihfa kan si an hngal cio lai. Pathian thangṭhatnak hla in thawngṭha a kan phuanpiaktu hna kan mino nan dihlak cungah kan i lawm. Khuaiar ṭha chin lengmang i nan hlasak zong ngaih i nuam chin lengmang. Caan tampi ahcun thawngṭha chim hi hlasak khi a si ve i thangṭhatnak hla pek hi a bikin khuaiar ṭha ṭha hi kan sak piak u law lungdiriam tein ngai u sih law ti hi ka thinlung chungah a um tawn nai hrawng cu khuaiar nan cawnmi nan sakmi ṭha tuk hringhran ti kha lawmhnak bia van chim tak ka ve ka duh. Nihin ah Pathian thawngṭha in thazaang la ṭi u sih tiah kaa thimmi Baibal ca ka van rel colh lai. Cucu zeidah si tiah Salm hla fungza le fungthum relnak pakhat in panga tiang ka van rel colh lai. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat tuah, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. Kan relmi Pathian bia Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Thla ka van cam ta lai. Sertu ka Pathian na cungah kan i lawm hringhran. A zungzal thangṭhat tlak na sinak le a zungzal lawp tlak na sinak hi nihin ni atu suimilam caan zongah na langhter caah kan i lawm. Na bia kan phuan ding hi minung sinak kan phuan khawh a si lo. Thlarau Thiang in Bawipa na bia kan rel cangmi hi a theitu vialte le reltu dihlak thinlung chungah thar in fiannak kan pe ṭhan law a phuangtu nangmah rung si ṭhan dingin Khamhtu Khrih min in kan in sawm kan Pathian. Amen. Nihin ni thawngṭha kan chim dingmi cu bulletin ah tlangtar ah kan hmuh cang bantukin zeicahdah Pathian cu lawmhnak kan pek lai ti hi si. Hihi bia i hal cio u si law chim cawk lo nan ngei cio lai tiah ka zumh. Lawmhnak hi Pathian kan pek dingmi hi a tam tuk hringhranmi khi a si. Pathian sinah lunglawmhnak pek hi lawmhnak tuahmi puai sawhsawh bantuk khi a si lo. Pathian sinah lunglawmhnak kan pek cu lungfim huaha lo le mit au kho huaha lo in tuahmi puai bantuk khi si lo. Pathian sinah lunglawmhnak pek cu minung diriamnak kan peknak nakin Pathian nih zeidah tuah seh ti a ka duh ti lunglawmhnak chung a chuakmi tuahnak in raithawinak pekmi khi si. Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Pathian a vel a ṭhatnak a dawtnak hi rel tikah a tam tuk hringhran. Atu zong ah zoh hmanh u, damnak a kan pek ruangah si loin damnak kan hmuh ruangah amah nih damnak a kan pek ruangah Pathian kan lawmh ding si. Kan i lawmhnak kha amah kan pek ding si. Mi tampi cu ziah an dam lo maw dam lo ruangah tah ti bantuk a va si hnga. Dam lonak zong nih Pathian ṭhatnak a langhter. Lawmhnak zong nih Pathian ṭhatnak a langhter. Minung nih kan tonmi thil vialte hi Pathian khel in kan zoh ahcun ṭhatnak lawng te an si dih. Pathian nih ka cungah ṭhatlonak a tlunter ṭung tiah kan ruah caan zong um hmanh sehlaw kha kha a rak si lo. Cu ṭhatlonak phen ah khin Pathian nih zeidah tuah seh a ka duh tiah kan hmuh khawhmi Pathian kawhnak aw tampi a thang tawn. Salm 120 sorry 103 relnak pakhat in panga kan van rel tikah hin a fiang tuk hringhranmi a si. Hihi kan rel tikah Pathian a ṭhatnak thangṭhatnak ding Pathian nih a kan pekmi thluachuah rel cawk lo damnak lawmhnak vet eih hnipuan nifatin kan herhmi ti le rawl Nifatin kan herhmi vialte thluachuah a kan pekmi hi ruat cio hmanh u. Aho sinah dah lawmhnak kan pek lai? Thluachuah cungah maw kan i lawm lai? Asiloah thluachuah a petu Pathian sinah dah kan i lawm lai? Cucu zumtu kan nunnak ah a biapi zungzalmi si. Pathian nih dawh tein kan i thuam khawhnak ding caah thluachuah a kan pekmi hi kan i dawhnak he Pathian sunparnak caah hman ding si. Pathian nih dawh tein a kan thuam thuamnak ding caah ṭamh phunphun thluachuah a kan pekmi kan i ṭamhnak hin Pathian sunparnak kan i dawhnak kan hman ding si. Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi lunglawmhnak kan peknak ding zongah a va tel. Hi Bible ca hi kan rel tikah David siangpahrang pa nih a phuahmi hla a si. Zei ruangah dah a phuah ti si ahcun a fiang tein a von lang cangmi a si. David siangpahrang pa a nunnak ah hin Pathian a ṭhatnak vel le a dawtnak hi ṭhen kho ti loin biadang chim ahcun David a nunnak ah Pathian a ṭhatnak le a dawtnak a vel a thluachuah he i ṭhen kho lo dingin aa ngerhchih cang tikah cu Pathian ṭhatnak le David a nunnak an von i ngerhchih tikah phoih khawh lo dingin a von i ṭawn chih tikah cun David nih Pathian ṭhatnak a pemh tuk. David nih Pathian ṭhatnak a hngalh tuk. A hngalhnak lawngin a za ti lo i Salm 103 hi Pathian dawtnak thluachuah, Pathian ṭhatnak thluachuah hla in a phuahmi si ti hi fiang tein kan hmuh khawhmi si. Nang le kei kan nun ah tah Pathian a ṭha tuk kan te kan ti nakin a donghnak caan tampi um cu. Atu ah Pathian a ṭha tuk tiah kan chim nain minute panga dan ah Pathian ṭhatnak kan philh lengmang cu ta. Pathian a ṭha tuk tiah kan aupi lengmang ko nain kan hmur lawng nih Pathian ṭhatnak aupi i kan nunnak cungah David siangpahrang pa nunnak bantukin aa ṭem ṭawn ve lo tikah Pathian a ṭhatnak taktak kan pemh khawh lonak a ruang a si ti hi nihin zumtu kan nunnak a fiangmi cu cu si. Cucaah nihin ah kan thaw kan chuah khawh rihmi hi Pathian a ṭhat caah a si caah cu Pathian a ṭhatnak le kan nun hi ṭemṭawn chih bakin David siangpahrang pa bantukin Pathian sinah lawmhnak pek ding co ding aa tlakmi Pathian sinah lawmhnak pe usih ti kan sawm. Nihin cu November thla kan phan cang i pastor te nih Thanksgiving lunglawmh kan chim a chim usih ti si caah atu ah tlang ka van na tarmi cu cu si. Duh cu David siangpahrang pa a nunnak ah Pathian a ṭhatnak nih a ṭemṭawn tikah zeitindah ti a von i theihmi cu David siangpahrang pa hi misual dawk a si ve miding si lo hi. David siangpahrang pa a tuanbia zoh hmanh u lainawng si cu nupa sualnak a tuah bakmi si cu a nupi leng in dakaw nupi dang a hmuh a va duh i cu a va duhmi nupi tiang a vapa tiang a thattu si cu cu tluk sual maktara a ngei ve mi dok a si. Nang le kei zong Pathian hmai ah kan ding bak lo hi. Kan chimnak in kan sual, kan ruahnak in kan sual, kan zohnak in kan sual, kan tuahsernak in kan sual. Pathian hmai ah a sual lo kan um lo, kan tling bak lo cu. David he kan i khat dih ko. Sihmanhsehlaw kan i dannak cu David cu Pathian a cungah kha bantuk misual a si nain Pathian ṭhatnak kha a pemh. Nang le kei ta kan pemh taktak maw? Cucu kan biahalnak si. Cu David siangpahrang pa nih Pathian ṭhatnak a pemh ding hi tiin a si. Pakhatnak, ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Forgiveness through Christ. Fapa thawngin sual ngaihthiam ka si tiah a ti. A pahnihnak ah ka zawtnak vialte a ka damter, a ka damter. Healing through Christ. Pathumnak ah thlan chungin a ka khamh. Redemption through Christ. Palinak ah dawtnak le zaangfahnak he thluachuah ka pek. Loving kindness through Christ. Paruknak, cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. Renewal through Christ. Cu thil paruk fiang tein kan hmuhmi si. Nihin kan nunnak tah nang le kei. Zei ruangah dah, zei caah dah Pathian lawmhnak kan pek awk a si? Pathian pakhatnak ah Pathian a ṭhatnak le zumhtlak a sinak ruangah hin a si. Sertu Pathian cu a dong cat loin zungzal tiangin lunglawmhnak pek tlak a si hrimhrimnak kha Baibal ca hmun tampi ah kan hmuh khawhmi a um. Salm 107 relnak pakhat hoi hna kha hitin a ti. Give thanks to the Lord, for he is good. His love endure forever. Pathian dawtnak cu a hmun i amah cu a ṭha. A ṭhatnak cu pektlak, upat pektlak a sinak hin fiang tein kan hmuhmi a si. Pathian pektlak a sinak, kan lunglawmhnak Pathian sinah pektlak a sinak cu hi nih hin fiang tein a von laktermi a si. Kanmah ten Bible ca zong kha rel pah khawh ve i zuam hna usih law. Pathian cu aa thleng bal lo. A kan dawtnak zong hi aa thleng bal lo. A sinah thlennak thlam a leng bal lomi kan Pathian a si. A dawtnak cu a fek zungzalmi a si. Cucaah cun Mirang nih hitin an ti. Understanding Pathian ṭhatnak kan hngalh hi amah kan zumhnak caah tawh bantuk a si ti. Cucu zumtu kan nunnak caah a si. Sertu Pathian ṭhatnak hngalh hi zumhnak tawh bantuk a si. Cucaah hi nih hin thazaang tampi zumtu nun ah a kan pekmi a si. Lunglawmhnak zong a kan pek. Sertu Pathian sining hrimhrim hi zei he hmanh tahchunh awk a ṭha lomi, tahchunh ngam zong a si lo caah hin kan lunglawmhnak Pathian nih a kan tuahpiakmi ruangah lunglawmhnak amah pek tlak a simi Pathian sinah a ṭhatnak zumhtlak a sinak ruangah hin kan pek hrimhrim awk si ti hi von lakter ka duh. Pathian cu zumhtlak a si, zeitik hmanh ah a biakam a let bal lo. Tu Pathian kan Pathian a si ruangah hin kan pek awk a si ti hi a fiang. Ṭahnak hla 3 23 22 23 kan rel tik zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Bawipa dawtnak kong kan hmuh i cu a dawtnak fek cu a dong hrimhrim lonak kong kan hmuh. A zaangfahnak zong a cat bal lo. Zingfa tein a thar chin lengmang. Zumhtlak a sinak cu a lian a ngan hringhran ti hi ṭahnak hla zong nih a kan chimhmi a si. Hi kong he pehtlai in Charles H. Spurgeon nih hitihin a ti. Pathian dawtnak zaangfahnak le lianhnganhnak cu kan caah aa hnin kho lomi hram, aa hnin kho lomi tung, unshakable foundation, a fek tukmi tung a sinak kha hi nih hi Bible ca cherhchan in a ṭialmi a si. Cucaah Pathian zumhtlak a sinak le Pathian zumhtlak a sinak cu God faithfulness as the anchor in the storm a ti. Pathian zumhtlak a sinak cu thlichia hran tiki an hrennak tinbaw hrennak tung fek tein an tuahmi aa hnin kho lomi bantuk khin a tahchunmi a si. Nihin ni tiangah Pathian kan cungah ṭhat venak kha tuah hmanh u. Hi nak hmanh a fek deuh ti hi a lang. A pahnihnak ah Pathian cu sertu le cawmtu a si. Pathian nih zeizong vialte a ser dih hna. Genesis pakhat kan zoh si ahcun zeizong vialte Pathian a ser dih hna. Kha kan ser cang hna a za nan duh pawn um cang a ti bal lo. A sermi thil vialte kha an nunnak hnga ding ca le an ṭhannak hnga ding caah a zohkhenh hna i a cawm hna. An herhmi vialte a pek hna ti hi kan hmuhmi a si. Pathian cu sertu lawng si loin nifatin a kan cawmtu, a sermi vialte a kan cawmtu a si. God not only create but also sustain us today, daily life. Kan nunnak vialte ah nifatin kan herhmi vialte a kan cawmtu sinak hi hinin a laktermi si. Cucaah cun lamkaltu a ngan hlei sarih 28 ah zeitin dah kan hmuh kan ti si ahcun amah chungah kan nung, kan cawl, kan caang i khua kan sa ti kha kan hmuh. John Calvin nih without God providence the world will be quickly fall into chaos a ti. Pathian zohkhenhnak tel loin vawlei pumpi hi ningcang zeihmanh ngei loin cawh nelhnulh in a um hnga tiah hin hin a ti. Nihin hin a laktermi cu sertu Pathian zeizong vialte cungah orderly Pathian a sinak le a sermi thil cungah pakhat hnu pakhat in a zau i tluang tein a cawmtu a sining a herhmi vialte thil ṭha dih in anmah le sining aa tlak cio zohkhenhtu sinak zong kha hi nih hin a lakter chihmi a si. Nihin zong kan i tlak cio ning in Pathian nih thluachuah kan pekmi tuah hmanh u. Pathian thluachuah ka phu lo e, ka tlak lo e tiah kan ti tawn kha. Kha kha kan hmur kan chim sawsawh ding si lo. A si taktak cu. Cu phu tawk lo laksawng Pathian nih a kan pekmi ruangah pei amah cu kan lawp lai cu. Rom a ngan panga kan zoh si ahcun zeitluk in dah Pathian a ṭhatnak tuah hmanh u. Sual man thi ding a si ko cangmi, sualnak man nih a von zulh cangmi thihnak khan dakaw Pathian nih a ṭhatnak ruangah hitin bia a chah cu. Nan sual lo tiah bia a kan chahpiak cu. Cu cu a vel ruangah a si cu. Cu ruangah cun pei Pathian cu upat tlak sinak cu kan pek lai, kan upat lai cu. Thangṭhat tlak Pathian sinak cu kan thangṭhat lai cu. Nihin ah hin Pathian nih kan sual a kan ngaihthiam kan ti tikah ngaihthiam cangmi hna minung nih sualnak cu a tuah peng lai maw ti tikah tuah peng hlah. Bible ca nih ti. Kan nunnak tuah hmanh u. A von i pehtlai dihmi lawng te an si ko tiah ka ruat. Sertu hi nifatin te kan nunnak ah kei hi Pathian nih a ka ser dah ko ti kan i theih hi sertu sinah lawmhnak a kan chimtertu si hram ve seh ti ka duhmi a si. Khamhnak laksawng a kan pek ruangah a pathumnak ah Pathian upat kan pek awk, thangṭhat kan pek awk a si. Pathian hi khamhnak laksawng a fapa ngeihchun Khrih thawngin a kan pek timi hi Johan a ngan 3:16 chungah fiang tein kan hmuhmi a si. A fapa ngeihchun bak te kha a kan pekmi a si ko. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai i khamh an si lai. A fapa Jesuh Khrih a zumh kan zumhnak thawng an dakaw fa ah a kan ser cu. Cu tluk a sunglawimi ruangah Pathian cu kan lunglawmhnak kan pek awk a tlakmi hrimhrim a si. Efesa a ngan 2 8 9 ah zeitindah kan hmuh rih kan ti si ahcun Nannih cu vel aan ngeih hna caah aan khamh hna i khamhnak nan hmuh cu nan zumhnak thawngin a si. Hi kong ah hin nan i porhlawt khawhmi zeihmanh a um lo. Zeicahtiah nanmah tuahnak thawngin nan hmuhmi a si lo. Kha Nanmah thuahnak thawng nan hmuhmi si lo. Kan tuahmi pakhat hmanh aa tel lo. Kan fimnak zong aa tel lo. Kan ṭhatnak zong aa tel lo. Kan thawngṭha chim thiamnak zong aa tel lo. Thiam lonak zong aa tel lo. Kan hruh aa tel lo. A zeihmanh aa tel lo. Pathian nih a tuah bakmi chungah a kan umtermi kan si cu. Pathian nih kan ca a khan dih ciami chung lawngte ah a kan kaltermi kan si dih. Ziah Pathian nih a khanmi chungah a ka kalter ko nain kei hi hi bantuk hin ka si hnga mi ka lo hnga lo asiloah ka zawt zungzal ko hnga silo ka dam hnga lo tiah a phunphun zainak in siseh taksa sinak in a ruat khomi kan si. Sihmanhsehlaw Paul hmat kha zoh u a nunnak a hling a chiah kha. Paul nih ka lak piak ko tiah thla a cam tikah Pathian lehnak aw cu ka vel hin na ca za ti si. Nihin kan tonmi vialte hna zong hi thil ṭha a tongmi kan um lai, a ṭha lo zong tongmi kan um ko lai. Kan tonmi thil hi kan i khat dih hna lai lo. Sihmanhsehlaw kan tonmi cungah Pathian a vel hi ka ca a za ti kan theihnak nih Pathian sinah lawmhnak a kan chimtertu si hi a biapimi si. American theologian a simi Robert Charles Sproul timi nih hin hitin a ti. Khamhnak cu Pathian nih radical gift a ti. Radical timi hi von leh awkah ka von i harh ngaimi si nain tiin ka leh. A tlam a tling taktakmi khamhnak silole ro tlamtling awk le thangṭhat awk a tlakmi Pathian a sinak hi kan theihnak nih cucu Pathian lunglawmhnak kan pek hna awk zong hi a lakter ti hi van chim ka duh. Rom ngan panga pariat ah zeitindah kan hmuh? Asinain Pathian nih cun zeitluk in dah kan a kan dawt ti hitin a langhter. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah Khrih cu kan caah a thi ti kha kan hmuh. Zei ruang ah dah Pathian hi misual kan si lio thengmang ah a thih hnga? Biahal awk tampi a um. Misual kan si ko rih lio ah ziah Pathian nih a thih hnga? Jesuh Khrih kan caah a thih hnga? Minung ṭhatnak nih Pathian lung a ton kho bal lo. Minung fimnak nih Pathian lung a tok kho bal lo. Vancung kai ding zong tlak tiang zong kan ṭha kho lo. Kan i zuam len zongah Pathian hmai a si kho lomi si. Cucaah cun a sual pengmi sual he aa ṭhen kho lomi kan si. Sual fa kan si cang caah misual kan si ko rih lio ah kan Bawipa Jesuh Khrih hi a thih thengnak te zong hi a rak si ti hi kan i theih a hau. Sihmanhsehlaw misual ka si ko rih lio ah Khrih cu ka caah a thi ti kan theihnak nih cu ka sual zongah Khrih cu ka caah a thi ko cu tah ka sual zongah vei sual peng ding ka si ko cu ti lungput kha si loin ka caah a thihnak a kan dawtnak tu kha ruat in cu Pathian dawtnak le kan nun kha ṭhen awk ṭha ti loin hrual chih i tah chih i cu lawmhnak nun in a rami lunglawmhnak in Pathian cu kan lawmhnak kan pek awk a si ti hi van chim zong ka duhmi a si. Cucaah cun Dietrich Bonhoeffer nih Pathian vel cu a man a fak tukmi a si caah hin a thuk taktakmi silole a man a fak ve taktakmi lunglawmhnak in kan leh ve a herh. A thuk taktakmi ka ti tikah Pathian sinin a rami amah Pathian nih a kan hngalhtermi a dawtnak chungin a chuakmi lunglawmhnak kha hi nih hin a chim duh deuhmi si lai ti ka zumh. Nihin ni ah thluachuah tampi kan hmu. Kan inn le kan lo zong thlacamnak ah a siang lomi tampi kan um cang si. ICBC Khrihfabu ah inn 700 hlei kan um. Mission committee hruainak in hum mission kan tuah. Me ka thin hun ca ka chim lo ei. Kha sang upa vialte nih kha atu thla cu hodah pumhnak ah ahodah ham aa du tiah sang upa le Khrihfa upa nih thla an cah ve thlacamnak he ca an thlah. Aa hammi kan um lo tuk si khah. Pathian nih thluachuah aan pekmi na inn hi thlacamnak an hman lo ah zeicah dah na hman lai? Challenge kan tuah bak hna. Pathian nih a tingleng in a kan pekmi hi amah bia relnak kan hman lo ah zei hmannak dah zeicah dah kan hman lai? Zu dinnak ah maw kan hman lai? Lunglawmhnak kan pek kan ti tikah Pathian sinah kan i lawmhnak hi mit au khua kho huaha loin ma kan i lawmh peng ko lai. Tuang hmanh u. Cucu kan challenge bak ve mi hna si. Hmailei ah thluachuah a kan pekmi hi kanmah puarthaunak le kanmah hnangamnak si loin petu Pathian sinah a hmang khotu kan si khawh nakhnga ding caah hin Pathian sin a rami thluachuah Pathian nih a kan dawtnak hi ruah ṭhan lengmang ah aw Pathian na cungah kaa lawm tuk ee tiah ti nun in Pathian lawmhnak kan pek hi Pathian nih duhmi si. Mission rian kan ṭuan kan ti zongah Pathian cah kan ṭuan ti lungput in bia khat te si zong zeitindah kan pek lai timi hi a van i pehtlai dihmi si caah ruat cang hna usih ti kan sawm hna. A palinak cu God presence and comfort in difficult time. Pathian cu harnak zongah a kan bawm zungzaltu le a kan dirpi zungzaltu Pathian a sinak hi cu ruangah amah upat tlak a sinak zong van lakter ka duh. Salm 34 ah zeitin dah ti? A thuk bikmi muihnak horkuang chungah kal hmanh ning law zeihmanh ka ṭih lai lo zeicahtiah nangmah nih na ka umpi ko ti kan hmuh. Cu ruangah cun cu tluk a ṭhami Pathian cu tluk i har kan ton zongah a kan hnem i thazaang kan petu Pathian a ṭhatnak kha tuah hmanh u. Hawi le kom hmanh nih kan ngaihchiat lio ah ah kha tiah an kut te an kan tawn an kan hnemh ah khan zeitluk in dah a kan hnemtu sinah kan thinlung a dam maw? Kha bantuk hnemhnak le Pathian hnemhnak kha tahchunh awk a ṭha lomi, a chim zong chim ngam awk a ṭha lomi a ṭhatnak in a kan umpi zungzalmi hi Pathian sinah lawmhnak chim lo awkah a ṭha lo hrimhrimmi a si ti hi van lakter chih ka duhmi a si. Kuan hnih Korin pakhat 23 pathum in pali sorry kuan hnih Korin pakhat pathum in pali kan rel ahcun zeizong vialte a kan bawmtu Pathian a sinak a si. Harnak in kan innak kip ah a kan hnemtu Pathian cu lawm ko u sih ti hi Paul nih ṭha tein a kan chimhmi a um. Cucaah Henry Nouwen zong nih zei bantuk thil cung hmanh ah Pathian umpinak le hnemhnak nih hin kan i hngalh lo caan karte ah khin a kan ṭhawnter ee tiah ca a ṭialmi a um. Pathian cu cu tluk in a ṭhatnak cu kan i hngalh lo karte zong ah khin dakaw a kan ṭhawnter cu tuah hmanh u. Minung hngalhnak nih a phak lomi ah khin Pathian hngalhnak a rak ummi cu nih cun pei kan hngalh lo zong a kan ṭhawnter cu. Cu Pathian cu kan lawmhnak pek loin kan um khawh lai maw? Panganak ah God promises hope for future. Pathian nih hmailei kan nunnak caah ruahchannak zong a kan pek i khua a kan khanpiak zungzal ciami cungah hin a kal ciami kan si ti hi keimah lawnglawng nih ka hngalh tiah Bawipa nih a ti. Cu cu vanchiatnak si lo. Ana zuammi atu ah cu bantuk na hmuh si cu bantuk he hmanh tahchunh awk a ṭha upat lo awk le kan lunglawmhnak pek lo awk a ṭha lomi in thawhternak nih khan nun thar a kan pek kha nang la kei nun thar a kan petu rak si cu. Cu bia cu nifatin te kan nunnak ah kan hngalh ahcun Pathian nih Khrih a thawhternak thawngin nun thar a kan pek. Hmailei ruahchannak si cang. Nihin ah Bible study kan cawnpiaktu nih a dot thumnak amah Pathian he umnak ding hrimhrim ka dok a kan kamh cu. Cu ahcun nan um lai kan ti cu. Hmanthlak a zohmi kha zoh law a dot khatnak ah zei bantuk dah a um ti kha nan theih lai. Cu tluk a ṭhami Pathian kan caah zong ah hin nihin a zoh hmanh u. Biakinn ṭhapi Pathian nih a kan pek kan chim lai ti a biapi mi a si. England ram ah siangpahrang a voi ruknak a ṭuanmi Edward sorry Edward timi pa le an chan lio le Elizabeth an nawlbia an rak chuah ti si. The Acts of Uniformity timi lungrual tein umṭinak hmunkhat te ah rianṭuanṭi khawhnak tiah ti ko usih law lungrual tein cawlcak khawhnak ding hi kan dirpi lai timi law upadi an rak chuah. Cu lio caan ah cun zeidah rak um ve ti si ahcun zumtu a simi paohpaoh Khrihfa a simi paohpaoh hi Zarhpini ah biakinn chungah aa pum lomi paohpaoh cu dantat si lai ti an rak chuah ti si. Cu zumtu paohpaoh cu biakinn chungah aa pum lomi paohpaoh cu 12 pences an ti pences timi hi ka fiang ve lo. Google ah khan ka zoh i fences timi cu phaisa pia te khi si kaw a hmuh zong ka hmuh bal lo mi hi. Mi hi hi pia 12 nan liam lai ti khi si. Cucu an rak liam sak hna. Cu lio ah cun cu pahlei hnih hmuh awk caah cun a har ngaingai chan kha a rak si. Cuti cun dan an rak tanh hna. Pumh lo hi sual ah an rak hmuhmi a si. Cucaah aa pumh lo caah a sual caah a sual man dan tat phaisa fang 12 na liam kha an rak tuah ti si. Cu chan lio ah cun kha bantuk dantatnak a rak um tikah Khrihfa kha biakinn chungah an phan dih cio i cu lio caan i an tuakmi ahcun atu bantuk hin Khrihfa hi an karh tuk an ṭhancho caah hin kum zabu pahlei kuan pakul atu kan chan ah ti ko usih. Hiti ning tein Khrihfa an ṭhan ahcun vawlei cung ah hin Khrihfa an si dih lai i biaknak dang hi an lo te lai tiah an rak tuakmi a si. Sihmanhsehlaw atu kan chan hi Khrihfa hi kanmah duh a zor lei ah a panhmi kan lo. A ruang zeidah si kan ti si ahcun thongkhat zariat 46 ah hin nu hrin covo timi biatak tein an rak dirpi i cu nu hrin covo ruangah cun pumh lo zong hi nu hrin covo a si caah an ti i dantat kha a um ti lo tikah nu hrin a tawinak ka chim lai i cu pumh lo nu hrin covo ruangah Khrihfa sinak le kan biaknak hi zorchuk a rak panhnak a si ti fiang tein hin i tuanbia nih a langhter. Nihin American zongah zoh tuah usih. Kan nu hrin covo a si kan ti. Cu nu hrin covo cu a kan petu ho dah si? Na nu si lo, na pa si lo, ka nu le ka pa an si lo. Nu hrin covo a kan petu hi Pathian si. Cu nu hrin covo cu zeitindah kan pek? Vancungmi vialte kha a ser dih hna i Pathian nih duhthimnak khawhnak a pek hna. Duhthim khawhnak cu nu hrin covo si cu. Cu vanmi vialte hruaitu dingah minung pathum a chiah hna. Michael, Lucifer, Gabriel. A tawinak ka chim lai i Lucifer cu Pathian thangṭhattu dingah Pathian nih aa dawh bik in a thuammi pa a si. Lucifer tluk i aa dawhmi an um lo. A fapa Jesuh Khrih a thuam bantukin a thuam tiah kan sayaci pa nih cun a ti. Cu tlukin aa dawhmi a si. Vancungmi nih Bawipa cu thangṭhat si ko seh tiah an von thangṭhat cuahmah lio ah khan Lucifer nih amah aa dawhnak a hmuh tikah kei zong Pathian hi thangṭhat ka pek bantukin kei zong thangṭhat mi ka si ve awk a si ti lungput a nu hrin covo Pathian nih a ser chihmi a duh thimnak kha a palo pi ah a hman tikah cun Gabriel le a ralkap nih vawlei cungah an thlak ti kha kan hmuhmi si. Nihin ah nang le kei zong nu hrin covo Pathian nih duhthimnak kan pekmi hi kan i thim palh bak a si si ahcun ṭih a nung taktakmi si. Nihin ah kan cawnmi Sheol hell mei chungah kan tla lai. Pathian nih hell a tuahmi hi nangmah le keimah ca si lo dakawi. Lucifer le a party ca dok a si cu. A tawinak chim ahcun amah a dohtu, amah a ralchanhtu, a ral ca dok a tuahmi si cu. Bible ca nih zei ti pupkhop a ka bawm lomi cu a ka ṭhektu an si. Kan duh thimnak tuah hmanh u. Ho sinah dah kan lawmhnak kan pek lai? Zeitindah Pathian sinah lawmhnak kan pek lai? Hmun khat te ah kan i pumh i Pathian ni fatin te zarhpini pumhnak ah biakinn kan phanhnak zong hi Pathian sunlawih thangṭhat kan pek a si. Kan i lawmhnak Pathian sinah kan pek a si. Ti hi kan ruah awkah ka duh ngaingaimi a si. Nang le kei zong Lucifer bantukin Pathian nih duhthimnak kan pek ve tikah cu kan duhthimnak in Pathian kan thim lo ahcun cu kan thim lonak ruangah kanmah kan caah a ser lomi Sheol hell mei tahri chungah kan duhthimnak ruangah a tla kho vemi kan si. Mino hna, ngakchia hna, nu le pa hna tuah hmanh u. Pathian nih a duhmi cu keimah ka thim hna seh, an duh thimnak in ka thim hna seh law, ka rian ṭuan hna seh law, keimah hi ka bia hna seh tiah a kan pek duh hnawhchanmi cu cu si. Sualnak a thimnak caah si lo, Pathian ralchanhnak caah si lo, Pathian dohnak caah si lo. Amah Pathian kan thim i kan duh thimnak in Pathian kan i thim i kan biak i a rian kan ṭuannak ding caah Pathian nih a kan pekmi a si ti kan theih peng hau. Khrihfa kan zumhnak ah cucu a biapi mi si. Cucaah cu tukin Pathian nih a kan dawt i a kan pekmi duhthimnak a sang bik hi kan hman sual citcet cun ṭih a nung tuk. Cu nu hrin covo cu zeitluk in dah a san? Amah a petu Pathian zong kha a duh le a thim lo khawh, a duh le a thim khawh. Lucifer zong cu cu si. A thim lo caah a caah hremhmun a sak piak ko cu ta. Nang le kei zong cu cu a si kho ve mi kan si ti hi hi nih hin von tetta ka duhmi a si. Cucaah Satan nih hin zumtu nun ah Pathian thangṭhat huam lo ding in nifatin te thlaici a vorh zungzal. Pathian sinah kan lunglawmhnak pe thiam lo dingin, pe kho lo dingin, pe huam lo dingin thlaici a vorh peng a si. Thlaici a vorh peng ti hi zumtu kan nunnak ah kan theih awk hrimhrim a si. Pup kan huam lo lio caan kha pup kan herh bik caan a si tiah zumtu nih kan theih a herh. Thlacam kan huam lo lio caan kha thlacam kan herh bik caan a si ti kha zumtu nih kan theih a herh. Cucu Pathian sinah lawmhnak kan pek dingmi chungah aa telmi si. Cucaah cun pei Paul nih Hebru pahra 25 chungah pakhat le pakhat hmunkhat i a pumh lengmang kha ngol hlah u sih. A cheu nih ngol hmanh hna seh law kannih cu kan forh chin u sih, kannih cu i forh chin u sih ti kan hmuh bantukin nihin zumtu vialte hna nih Pathian dawtnak, vel le zaangfahnak, khamhnak laksawng zeihmanh nih cawk khawh lomi, tuahpiak khawh lomi, a kan tuahpiak kan hi kan lunglawmhnak ti, a kan tuahpiak ti kan theihnak le kan pemhnak David siangpahrang pa nunnak bantukin Pathian ṭhatnak nih kan nun a ṭemṭawnnak in siseh, Pathian thluachuahnak nih kan nun a ṭemṭawnnak chung siseh, zeihmanh nih phoih kho ti lo dingin Pathian ṭhatnak nih a kan ṭemnak lunglawmhnak in a chuakmi lawmhnak khan Pathian sinah lawmhnak pe u sih ti hi kaan sawm duhmi hna a si. Pathian sinah thangṭhat caan a chuah cun thangṭhatnak hmun ah chuak cio ko hna u law Pathian sinah kan i lawmhnak hi pek tlak a simi Pathian nih kan lunglawmhnak hi co zungzal ko seh ti hi nihin ah Pathian thawngṭhan thazaang pek kan duh ve mi hna si. Kan chim kan phuanmi Pathian nih a ṭha bik in kan cah thlua kan chuahpiak hram ko seh. Tampi ka lawm. Kan zapi tein thangṭhatnak hla thiang sa ning kan rak dir hna lai. Pathian aunak ngai duh loin leicung ah ka caah zeicah um ko rih lai? Zeitindah ka ngai ko rih? Kan zapi hmunkhat ah Pathian sinah thlacam ṭi u sih. Upatnak sang bik, lawmhnak sang bik pek awkah a tlakmi kan biakmi kan Pathian nihin ah hin na fale kan mipum hrimhrim in na biakinn thiang ah kan rak chuak i na sinah lawmhnak bia chimṭinak le upat peknak le nangmah biakṭinak caan ṭha kan hmuh caah hin kan i lawm tuk. Kan nun chungah hin nangmah an biatu kan si le an thangṭhattu kan si hi a sunglawi bik ko. Maw Bawipa, nihin ah kan nunnak, kan thinlung zong nangmah kut chungah kan in pek. Nangmah nih nihin ah hin na Thiang Thlarau in na kan umpi ti zong hi na bia nih a kan chimhmi a si. Nangmah na min in na fale minung pahnih pathum kan i pumhnak ah na kan umpi ti kha a kan cawnpiak. Cucaah cun kan i lawm tuk. Bia zong kan ruah law kan theihmi thawngṭha na bia kan relmi thangṭhatnak hla kan sakmi music dawhdawh kan theihmi le kan mit nih a hmuhmi vialte hi nangmah na bia kan theihnak ah cang hram ko seh. Ini kan ṭin tik zongah thazaang thar he kan ṭin khawh nakhnga nangmah nih ṭhawnnak kan pe hram law kan thilrit zong Bawipa nangmah nih kan ṭhumhpiak law cuticun lunglawm tein inn cio kan ṭin khawh nakhnga zong nangmah kut chungah kan chia. Kan thlacamnak nangmah nih kan cohlang. Kan sual kan palhnak zong kan ngaithiam, kan thilrit zong Bawipa nangmah nih kan ṭhumhpiak ko tiah na sinah zaangfah kan in nawl ko. Nihin ah hin kan sinah aa tel kho lomi kan hawile tampi an um. A cheu cu a zawfakmi zong an um i takpumsa in intuarnak, zawtfahnak an tuar caah Bawipa kan sinah an i tel kho lo. An cungah Bawipa nangmah cu damtertu Pathian na sinak, sibawi ṭha bik na sinak le zeizong vialte tuah khotu Pathian na sinak hi a thar in lang ṭhan ko seh law atu caan hrimhrim zongah hin na vel ngeihnak an cungah phan ko seh. Nangmah thawngin an zawtnak chung cio in damnak an hmuh i an mipum hrimhrim zongin kan sinah nangmah an thangṭhat khotu an si khawh cio nak hnga ding ca zongah thla kan campiak hna. A cheu cu Satan rianṭuannak tukforhnak ruangah thilrit phor in a tlurilmi zong tampi an um ko lai. Cu vialte an cung zongah nangmah ṭhawnnak i langh ko, nangmah kawhauhnak le nangmah tunmernak an cungah phan hram ko seh. Nang cu misual a kan kawltu, a kan khamhtu Pathian na si bangin an cungah na sunparnak lang hram ko seh law a tlurilmi hna nih nangmah na min in tunmer ṭhan khawhnak le nangmah thangṭhat khawhnak nun ngeih khawhnak hnga ding caah hin thla kan campiak hna. Nihin ah nangmah kan in thangṭhat tikah hin lamnai lamhla in kan sinah a kan pumhpitu kan hawile zong an um hna. A cheukhat cu state dang in an um i cheukhat cu ram dang zong in an um. Kan hawile vialte an cungah nangmah thluachuah hmun ko seh. Sunglawi tein nangmah kan in thangṭhat ṭi bantuk hin hi hmun in an chuak lai i anmah le an tinh ning cio in an khual an ram ah an kir ṭhan cio tik zongah lamhruai hna law dam le lawm tein inn le lo khua le ram phanhter cio hram hna law an tuahmi kip zongah khua tong cio ko hna seh tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, nihin ah hin mi cheukhat cu ngaihchia lungkuai in a ummi zong kan um lai. A cheu cu tantakmi chungkhur khar nih thih lo tak hna ruangah zun a ngaimi zong Bawipa an um ko lai. Cu vialte hna zong cu Bawipa nangmah nih hnem hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. A hlei in Pu Lai Thawng le chungkhur khar zong nih an fapate aa biak nih a kan thihtaknak thlathum a hung tlinnak chungah kan ngaihchiat nung chungah nak chungah Bawipa nih kan umpi ko tiah an ti i ngaihchiat bu tein nangmah na ṭhatnak kha an rel i cuticun nihin zongah hin na rianṭuannak ah an chawva te zong an pek tik zongah maw Bawipa nangmah nih cohlan piak hna law. Nangmah nih an ngaihchiatnak, an zun ngaihnak puan hi hawhpiak hram ko hna ti zong in thla kan campiak hna. Cu lawng si loin kan Khrihfabu chungtel chungin Pu Lai Hnin le an nu zong nih nangmah sinah lunglawmhnak na ṭhatnak rel in mission rianṭuannak caah an ngaihchiah an pekmi zong Bawipa nang nih theihpiak hna law nangmah nih ṭhawnnak pe hna damnak pe hna law lawmhnak hnangamnak zong pe hram ko hna tiah an caah thla kan campiak hna. A luancia caan i ngaihchiatnak lungkuainak an tonmi vialte chung zongin nangmah nih hnem hram hna law ṭhawnnak pe ko hna ti zongin thla kan campiak hna. Maw Bawipa kan Pathian, kan Khrihfabu kan mino chungin minung 16 cu atu a ra laimi cawn ning ani hin India ram Mizoram ah tlawng ding an si. LEBK civui ah an kan sawm bantukin Khrihfabu aiawh in va telpi i cuka hmun ah cun thangṭhatnak hla zong va rem i caan hmang ding zong an si. Maw Bawipa nangmah nih umpi hram hna law nangmah nih an khuallam tluanter hram ko. Damnak pe hna, himnak pe hna. An i cit dingmi motor vanlawng zeizong vialte cung zong nangmah thluachuahnak um hram ko seh. Nangmah sunparnak an in pek i minung tampi he na ṭhatnak a rel ṭimi an si khawh nakhnga an caan hman dingmi vialte cung zongah na sinah Bawipa bawmh in thla kan campiak hna. Khrihfabu nih a luancia kum zeimawzat chungah a trip to homeland timi program in kan mino hna cu kan chuahsemnak kan ram le kan miphun va tlawn in caan hman rak timhmi program zong kan peh khawh ti lo hnuah atu tan ah hin hi kan mino hna 16 cu cu program cun caan hmang ding zong an si i a hlei in atu lio te cu kan miphun nih fahnak harnak nganpi a ton lio a si caah cu kan miphun nih an tonmi tuarnak le harnak chungah an mitte hrim zong in va hmuh i an tuarnak zong va tuarpi hna ding le cu ti te cun caan hman zong an i tinhmi cung zongah maw Bawipa nangmah nih lam hruai hna law atutan i an khualtlawnnak nih hin a kalmi vialte nunnak ah siseh cun kan Khrihfabu kan mino hna ca zong ah siseh hlawknak nganpi an hmuh i cuticun Bawipa kan Pathian kan miphun ca le na Khrihfabu ca zong ah hin rian ṭha an ṭuan khawhnak mission rian an ṭuan khawhnak le i pehtlaihnak ṭha zong an ngeih khawhnak ah a cannak hnga le cuticun hi an khualtlawnnak ding nih hin kan mino hna tampi kan miphun sinak le Khrihfa kan sinak kan hram kha fek tein Bawipa ka Pathian an sih hram an sih khawhnak a cannak hnga ding caah hin hi an khualtlawn dingmi cungah hin nangmah thluachuah um ko seh nangmah lamhruai um ko seh tiah thla kan campiak hna. Ngandamnak thluachuah hmu hna seh law lunglawmhnak thluachuah zong hmu hna seh law dam tein kan sin an phanh ṭhan khawh nakhnga tiang in lamhruai ko hna tiah nihin ah hin thla kan campiak hna. Maw Bawipa kan Pathian kan miphun kan ram ah harnak fak tuk a tlung i kan ṭahhramnak le kan thlacamnak vialte zong hi Bawipa nangmah nih na kan theih dih na kan hngalh dihmi a si. Bawipa nangmah nih caan rau lo te ah hin a za cang tiah nangmah na kut run i tel law na kut run i thlak law nangmah hi run i tel law kan miphun ah hin luatnak hmu cang ko usih, teinak hmu cang ko usih, daihnak hmu cang ko usih. Kan miphun le kan ram ah hin zalonnak um cang sawh ko seh. Nangmah sin a rami daihnak hnangamnak um cang sawh ko seh tiah thla kan cam. Hi kan umnak America ram zongah hin nangmah thluachuahnak hi nikhat hnu nikhat in ṭhang chin seh law nangmah sunparnak caah vawleicung mi vialte caah ceunak an sermi ram a si bantuk hin nikhat hnu nikhat in kumkhat hnu kumkhat in hi ram cu nangmah nih vawleicung pumpi daihnak caah dinnak tuahnak caah le a harsami hna chanhchuahnak caah hin hmang chin hram ko hna tiah hi ram caah hin thla kan cam. Naite ah cozah thimnak president le cun hruaitu dang hna thimnak zong tlamtling tein dai tein thim khawhnak thluachuah zong na kan pek ca zongah kan i lawm. A tangmi cozah atu ah a ṭuan liomi hna zong nangmah nih umpi hna law cozah thar an kai tik zongah tluang tein uknak nawlngaihnak an i chanh khawh nakhnga ding ca zongah nangmah rin i thlak ko ti zongin thla kan cam. Maw lianngan bik cem Bawipa, hi kan ram ah hin nangmah sunpar le nganhnak um hram ko seh. Nihin ah hin nangmah kan in thangṭhat. Na thawngṭha chimtu zong nih thazaang a kan pek bantukin atu November thla chung cu kan Khrihfabu nih nangmah sinah lunglawmhnak kan chim thla ah kan i sermi a si bantuk hin pumpak cio le chungkhur khar cio zong nih hin tu thla chungah hin nangmah kan in thangṭhat i na cungah lawmhnak nun kan ngeih khawh cio nakhnga kan nunnak kan hruai law nangmah nih na bia in kan cawnpiak hram ko. Kan sual kan palhnak kan ngaithiam, kan chim kan rel sualmi um zongah kan ngaithiam hram ko. A kan khamh Bawi Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Nihin Pathian thangṭhatnak ni sunglawi ah caan a kan hmanpiaktu hna Khrihfabu sangin Zion sang nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Hruaitu pastor thawk in siseh Khrihfa upa le sang upa vialte siseh nihin ah Zion sang caan a hmangmi vialte nan dihlak cungah kan i lawm ti kha lawmhnak bia van chim ta kan duh. Nihin ni Pathian kan thangṭhat ṭinak caan atu hin kan dokter lai i zarkhat chung kan tlonlennak cio ah Pathian nih kan kilveng seh law hmaizarh zongah dam tein kan i ton khawh nakhnga kan umnak cio in thlacam buin Pathian nih kan hruai cio hram seh ti kha van chim ta kan duh. Atu cu kan dihlak kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa ṭi hna lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang tui le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Fapa ngeihchun hmanh zuah hin loin a kan dawi a kan pe siangtu sertu Pa Pathian i dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak thluachuah vialte cu hi thawhṭhan ni sunglawi ah Pathian a thangṭhatṭi i Pathian thawngṭha aa hrawmmi zumtu fanu fapa kan dihlak cungah hin atu thawk in a zungzal dong ti loin hun camcin ko seh. Amen.